Bew. Tíoibh blianan seo ag léamh na nuaíochta don tríú lá fiche de miabeáin chá fhíle sa fiche. Agus is léir go bhfuil an víras seo ag immert tionchar an domhan. Feice sibh go cinnte an pictiúr den bhirt ag iche rís ó phlátaí in Delhi nua san India. Agus lintil ar a pláta freisin. Tugann an ceanlíne seo le fios go bhfuil 135 milliún duine ag túirteáil ar bhás de bharr Ocras. Ifir diaatach méadú faoi ró. Fiú má tóigh go an pictiúr sin i Delhi nua tan scéal ag teacht as Nairobi. Bhíchas ag dáiliú plúr agus óla cócaireachta nuair tharla táinrí scaoil agus Mariú Bert. So níl cuasaí beanú go raibh sna tíre bochta. Maidir le Merica tá California ag déanamh scrúdú ar tarchar agus scapa an víris ag teacht ar dhéanaise go raibh daoine ag fáilbhais den víras thiarraimí feabhra agus tugtar scéal Patricia Dowd cúntasúr 57 bliana d'aois mar hampla. Maidir le cuasaí rialtais tá scéalán faoi dhuine dar beanán Rick Bright. Briseadh as a phost mar stúrthóir sláinte mhuras rialtais. Is cosúil gur briseadh as a phost é mar gheall ar an seasa a thóg sé faoin drug hydroxychloroquine sin quinine. Agus mar is siúil don domhan bhí an tamadán sin Donald Trump ag tuairt le fios gur bhí an drugar seo chneasóch. Ní chneasóch. Leisoch an víras. Stócha gur sais scéire é an fearr seo Rick Bright. Agus tá sé ag muomh deimhnú ag deara bhó gur bheith cheasa faoi deara bhris as a phost. Rud shiltin. Okay. Dochtúirí rialtais Richard Hatchett agus Carter Metcher
Hánig sús le Scaradh Soisialta. Ní a bhíd san faoi deara ar an nó tá Scaradh Soisialta ó na meánaí sinnaí. Ach bhí siad snig molla gur cheart Scaradh Soisialta chur isteach sna pleananaí do feindí. Ar nó freagra fuair a fuair siad ar an molla seo. Okay. Pictiúr eisteach ach gheamar de bhánaí búdacha sa téalainn. Iad má ar déircha ag bailú airgid is dócha má bailú déircha cibé. Agus meas chunaí agus aiscíhannaí scíthe stócha ó gatha acu. Cute. Deir Israel rud nach gréide mar nach gréide mór an wathe go bhfuil siad ag tuairt le fios ribh ré le trodarí de chuid Hezbollah go mbeidh siad ag déanamh ansathe. Agus is chosúil gur chleachtas órbheartaíoch é seo. Níl Israeli gíre na trodarí seo warú sa Tíria agus dála goga leis Libáin. Stocha go bhfuil go dtuigeann siad nár bheadh Libáin a bháin an tír is mó a bhfuil siad buartha faoi ach an Íráin. Tá Hezbollah ceangailte go mór leis an Íráin. Sílam bhfuil an rúsistún sin ar chuig an freisin. Faoin scéal sin agus tearán go bhfuil an scéal seo ceangailte leis. Tá an tamadán Donald Trump rééis foláide bh thuairt go nonsóidh sé baid na híráine má sin bocalan is bí ceart a bheith ham agus lor góí mé is se ní dóilem go bhíhí mé freagra maithir seach. Fiú leanúir a chuint go deir se. Cíapa géir leanúint sáraí má dhéanann siad sáraíocht bháid de chuid Vericá. Ceist go mar a bhrís cin fá bhfuil cabhlach Vericá ag seoladh timpeall an cheantar sin. Bailó dhí ar Jeff Bezos níl mé rá sin an áiríre. Tá sé ag tróú Amazon arís go teagmhábach se sin tá sé ag fánacht cóngrach dá gnó. Cosúil go bhfuil cholacht éige atá bainteach le honnaid sire tar éis $4 milliún áil in airgid faoisimh ón bhile fasáil le déanaí.
Spéir hé nó áireach le is agam céimfá go bhfuil scéal fóthab ach chuireann siad háltacht ar aine bheanaíonn sús agus é seasa fóthab. Hurrá! Mrá ag corceiste faoi bhéalda, faoi dheire, so go leor daoine fanta Somália agus I déanna díreasa fashion nach deasa rud é sin. Bhéalda, rud is grán ar dam. Grandú. Úsáidte míid grandú le chursús le tinnis bás agus imní. Is dóch é. Ná bra ciontach agus tú baint sása bas grandú. Okay. Well, sin iad na scéalta ó New York Times den láinneamh. Coppla focail ón chuairisc déireanach hampú, sé sin nuair a hagan an vírus a ráis anat, bhuaileann hampú, fuadrach, sé sin nuair a bhí máit faoi údar. Áit nuair a bhí áit ag bru, sé sin ag bru chosú le huisce ar theas. Tainneamhacht, bhí mé ag lorgan nach sin in istíirech. Tá rudaí cosú leis an Empire State Building agus an Brooklyn Bridge ina hainneamhachta I nó ábhach, focail nach dainneamach. Túirlingt víse nuair a théann de eitsleán as smacht. Sianann sé túirlingt víse go talamh. Éileacht gus céimiléireacht. Sunan an dáchil nach chunan sílam. Éireálaí. Sin an gléas a chuineann ag análaú agus tú tín leis an vírus scabhóige seo. Fóraid focail atá agamach focail nach dagan go bar na hangan nuair a bhíonn táhacht leis. Fasach focail a dóla mé le déanaí nuair a tharlaíonn cás dlí tá táhachtach go leor go núsáidtear an cinnehaid níos déanaí arís is fasach é. Sléocht focail atá ireachtas agam. Dóiúil agus slachtúil focail a úsáidteann tú do dhuine fearnú bean a bheanaíonn go maith. Well, sin iad na focail, so sin dearan is, tásúil agam go bhain sé úsáidí cin as sin agus go mbeidh muid a cainte arís Scaradh. Tú bugaigh ga chéine. Feicimid I chéile arís Scaradh.